Hej til Gilduat, mistä älä biutimut ullumikko qanu børstiutik saliqqarnerikka takutsuakka ta ima kissaraatto uunartuumitto sissuissuat imat uppuunaartussaanimma imat tassuunaassangila taavalu killormut børstit saatittussaanang ammusammiinnaavittussaavu taava nalinginnaasumi allart eqqoreerukku imatut inissisinnaava allarut peqinnikumut imaluun ermiuma arlaannulluunni uung qummusammilaarniassammat taaksia uua ukku atortu pingaara tassuat ilioqqassallumi anginermia allartippungut taa uunga ilissuar foundationnam atortakkaktaamassat pissuakka foundationnim atortakkakiyaaruminaattoriussuusapput taa ааllaqqaammut kuussoo foundationni atortakka takusinnaava qalipaatileruйуа taak qaqorsaat sileqqittaartarpak nungunnissaat tamaa utaqqil kisiannili pernererpat mad uliasunalun atorsinnaavassi mikisoqalaqqeqqinnaanguami anginaarnaversaarlugu taaqaqorsaaseqqillu
таамассак уннунааллунга уани панерсиссуакка. Godmorgen, maannakkullaangorpu. Taa vatsimtinguseriarlutit maparteriaajaami tinguseriarluti immangua tangullungu. Tangutilaarlu taa panereernikut tingoqqissuat tangullungillu. Qoyani isinginnaarsinnaangavit takoqqiliivippungut apeqqutissaqarui aperiinnarina takus.